Witam Państwa serdecznie. Jeszcze raz się przedstawiam. Nazywam się Elmi Abdi. Jestem wiceprezesem Fundacji dla Somalii i jeden z operatorów Centrum Wielokulturowe. Wiadomo jest, z jakiego powodu nie możemy się bezpośrednio spotykać i porozmawiać o różnych na przykład rzeczach w Afryce. I postanowiliśmy po prostu nagrywać online i wtedy Państwo mogliby spokojnie oglądać i posłuchać. Dzisiejsza lekcja wielokulturowa będzie dotyczyła Somalii po raz kolejny i w tym razem przygotowałem dla Państwa, jak wygląda somalijski ślub i wesele oczywiście, tak? Somalia po pierwsze jest kraj muzułmański, więc skoro jest kraj muzułmański, są pewne reguły, które są napisane na przykład w Koranie, tak? Święta księga, i które nie możemy po prostu ominąć. I możemy według zasad Koranu postanowić tak, jak napisane jest. Chociaż teraz troszeczkę czasy się zmieniają, nie troszeczkę, ale w ogóle czasy się zmieniają i większość ludzi to odchodzą, tak, od tych tradycji, które akurat było w Somalii do tej pory, ale większość z tych zwyczajów czy kultury są utrzymane przez Somalijczyków. I to jest bardzo istotne z tego powodu, że tak, muszą tak postępować, tak? Bo tak było postępowane na przykład 3 czy nie wiem, 4 wieki temu, tak? Ale sytuacja troszeczkę się zmienia w Somalii, bo bardzo dużo Somalijczyków w ogóle wyjechało właśnie z Somalii, tak z różnych powodów, z powodu wojny, z powodu na przykład niestabilności ekonomicznej i tak dalej. I przyjechali do krajów europejskich czy w Ameryce, tak? Więc przyjeżdżając do tych krajów, ludzie po prostu zaczynają zmienić troszeczkę zwyczaje, które byli w Somalii, tak? I większość z tych Somalijczyków spróbują to połączyć, te dwa kultury, tak? I somalijskie kultury i europejskie kultury. Ludzie, którzy zostali w Somalii, tak samo, tak? W zależności gdzie ludzie mieszkają, na przykład ludzie, którzy mieszkają na wsi, małe miasteczko, tak? Oni są cały czas, utrzymują takie tradycje, które były dawno temu, tak? Ale którzy mieszkają już w dużych miastach, też troszeczkę zmieniają sposób organizowania na przykład wesele. Tutaj mówimy o wesele, bo ślub to jest, wiadomo, to jest jedna zasada, tak? Że po prostu to się nie zmienia. I dzisiaj opowiem Wam troszeczkę, bo to jest trochę śmieszne jest, ale w Somalii na przykład są różne sposoby, jak można brać ślub. Naprawdę bardzo różno. Niektórzy mówią ponad 10 rodzajów jest, ale ja tak skrót wybrałem 6 z najpopularniejszych, tak, które odbywają się, takie śluby, które odbywają się najczęściej. Chociaż niektóre są już bardzo rzadko się zdarzają, ale zdarzają się. Mówię, bardzo rzadko się zdarzają, tak? Chociaż nie powinno tego się zdarzyć, ale zdarzają się. Więc opowiem Wam troszeczkę, jak będzie wyglądało i jaka jest różnica między takie rodzaje ślubów. Więc zapraszam. No dobra, Szanowni Państwo, zaczynamy opowiadania o somalijskiej ślubie i wesele. Jak wspominałem wcześniej, to naprawdę bardzo różny sposób, gdzie wybrać ślub w Somalii. I tutaj napisałem parę z tych sposobów, które Somalijczycy mogą brać ślub, tak? To napisane po somalijsku, niestety nie mogłem znaleźć odpowiedzi na przykład słowa, żeby to przetłumaczyć, ale zrobię w ten sposób, że po kolei będę tłumaczył wszystkich po kolei. Zaczynamy od tego. To się nazywa Get Fadie. To jest jeden rodzaj ślubu. To wszystko, co widzimy, to są rodzaje ślubu, które Somalijczycy biorą, tak? Zaczynamy od tego. Get Fadise. To znaczy, to jest tak. To jest jeden z najpopularniejszych sposobów, jaki Somalijczycy biorą ślub.
Na czym to polega, ten get policy? Get policy polega na tym, że tak, że załóżmy, że jedna rodzina jest dziewczyna, wiadomo, że jedna rodzina pochodzi z dziewczyna, druga rodzina pochodzi z chłopak, prawda, który chce się ożenić i chłopak przychodzi do jego ojca albo rodziny, tak, najbliższe i powie tak, że bardzo by chciał się ożenić się z tą dziewczyną, który z tej rodziny, tak. Więc na początku wyślą wiadomości do tej rodziny, która pochodzi z dziewczyna i mówią, że chcą się spotykać. Więc cała rodzina, praktycznie cała rodzina, nie cała rodzina, ale najbliższa rodzina chłopaka spotkają się z najbliższą rodziną dziewczyną. Spotkają się w różnych miejscach. Ale jak mówiłem, to w zależności od gdzie ludzie mieszkają, jeżeli ludzie mieszkają poza miastach, oni się po prostu spotkają się pod drzewem. Pod drzewem w Somalii jest bardzo tradycyjny sposób spotkania się. Tam pod drzewami mogą być rozstrzygnięte różne na przykład sprawy, jeżeli chodzi o nawet wojnę, mogą się rozstrzygnąć pod drzewami i tak dalej. To jest akurat miejsce spotkania, tak? Bo wiadomo, że cała rodzina i druga rodzina nie mieści w jedno mieszkanie i tak dalej, więc spotkają się pod drzewem i tam po prostu omawiają i poproszą ręką tą dziewczyną, tak? Rodzice chłopaka poproszą ręce od tej dziewczyny. I to akurat jeden z najpopularniejszych sposób i cały czas funkcjonuje tu. Jak mówiłem, akurat to jest związane z bardzo silną tradycją, tak? Gdzie ludzie po prostu muszą zapytać rękę dziewczyny, rodziców tej dziewczyny. I zgadzają się, tak? Na przykład jeżeli zgadzają się, tam będą omawiane, w jaki sposób będą płacili, na przykład, bo to są jakieś, trzeba nie zapłacić bezpośrednio, ale darować komuś, tak? Bo więc to w zależności od majątków rodziny chłopaka, bo w dawnych czasach było tak, że proponowane było w wielbłądach. Pamiętacie poprzednich nagrania i opowiedziałem, jaka jest rola wielbłąda w Somalii. Więc w zależności jakie są majątki, na przykład ile mają na przykład w wielbłądach, w tych rodzinach proponują na przykład część w wielbłądach rodzice dziewczyny. Jeżeli nie mają na przykład wielbłąda, albo mają, to w zależności jakie mają, czy mają krowę, tak samo krowa może być kozę, może być nawet koń, tak? W zależności co mają, tak, rodziny chłopaka. I to jest naprawdę bardzo fajne i szlachetne po prostu, że ludzie zgadzają się i usiedli, porozmawiali i cały czas to funkcjonuje, powtarzam, cały czas to funkcjonuje. Drugi sposób to jest tak, masafejsy. Na czym to polega masafejsy? Masafejsy polega na tym, że tak, że na przykład chłopaki i dziewczyny po prostu sobie zakochają się, tak? Spotkają się gdzieś tam po kryjomu i zgadzają się w ogóle się ożenić, tak? Albo brać ślub. Więc oni się obawią, że rodzice, na przykład dziewczyna, nie zgadzają się, żeby chłopak brał ich córką jako jego żonę, oni po prostu razem uciekają z tego miejsca. Uciekają daleko i tam mogą brać ślub. To jest masafejsy. Czyli rodzice i chłopaka i dziewczynki nie wiedzą na ten temat nic. Po prostu młodzi postanowili, po prostu pokroimy, wziąć sobie ślub. Później po ślubie mogą wrócić do miasta, skąd pochodzili i wtedy rodzice nie mają praktycznie nic do powiedzenia, tak? Bo to jest taki rodzaj ślub, który jest dozwolony. Więc wtedy mogą na przykład, tak? Mogą, ale nie muszą po prostu spotkać rodzinę obydwu stron i jeszcze raz, po raz kolejny zgodzić się na ten ślub. Tak? Ale to akurat to jest decyzja młodych, tak? Którą sami decydowali, żeby uciekać. Dobra,
To jest jeden z rodzajów ślubów, które funkcjonowały kiedyś w Somalii, teraz już bardzo rzadko, jeżeli nawet funkcjonują, to jest bardzo rzadko jest. Bo większość ludzi w Somalii wcześniej byli nomadami. Więc nomadami wiadomo, że ludzie hodują zwierzęta, tak? Więc chłopaki bardziej pilnowali wielbłąda, a dziewczynki pilnowali na przykład kozy i takie mniejsze zwierzęta. Więc miejsce spotkania było na przykład tam, gdzie mogą się napić się wody, tak, studni. I tam się spotykali na przykład, tak, chłopak razem przyjechał na przykład z dużą ilością na przykład wielbłąda, chciał napoić wielbłąda, a dziewczynka przyszła, żeby napoić na przykład kozy. I chłopak razem z kolegami patrzy na tą dziewczynę i bez w ogóle pytania, jej zdanie, czy zdanie rodziców, po prostu zabiera tę dziewczynę i idzie z nią do swojego na przykład miasta i tam się ożeni. Tutaj nie ma na przykład zgody strony dziewczyny, tylko to jest taki przymus, można powiedzieć, tak. To wygląda bardzo dziwnie, wiem, rozumiem, tylko że teraz już tego akurat kiedyś dawno temu było robione i dlatego czasami wybuchały takie konflikty między na przykład klanami, tak, bo w zależności od klanu, tak, i ci subklany i tak dalej, dochodziło do takiej wojny, czy na przykład z tego powodu, że w ogóle chłopak przymusowo zabrał dziewczynę, tak, bez zgody rodziców. Ale teraz tu jest w ogóle teraz nie brane pod uwagę, bo teraz nie ma takiej możliwości. A jeżeli są, nawet to jest bardzo, bardzo rzadko się zdarza w obecnej chwili. Tutaj mamy kolejny sposób, żeby brać ślub. Heksisen. A co to znaczy heksisen? Heksisen to jest tak, że po prostu jest żona i mąż, prawda? Jeżeli na przykład kobieta umiera albo umrze kobieta i chłopak albo na przykład facet, który była jego żona, mogę dostać, po prostu tak, może dostać w jej miejsca jej siostra tej kobiety, jej siostra jego żony, albo najbliższe na przykład, tak? Z tego powodu tłumaczenie tego było tak, żeby po prostu dzieci nie byli niezadbani, tak? Żeby nie trafili na obce ręce i tak dalej. Skoro mieli dzieci, żeby dzieci wychowywać w rodzinie, na miejsca zmarłą kobietę, on po prostu rodzina, która zmarła kobieta, może dać jej siostra, tak? Jako żona tego faceta. A tutaj dumal mamy odwrotny, tak? Jeżeli na przykład facet umiera, tak? Umrze na przykład mąż, wtedy jego najbliższa rodzina, na przykład mógł jego brat, czy na przykład kuzyn i tak dalej, ożeni się z jego żoną. Tak samo jest tak, mówią, że to jest Dariel Oba, to znaczy tak, wszystko dla dzieci, tak? Żeby dzieci nie trafili tak samo na obcych ludzi. To było takie tłumaczenie. To akurat cięcie cały czas istnieje, jest taka możliwość, tak? Bo naprawdę mówią na przykład tutaj Heksin, tak? Jeżeli na przykład facet straci na przykład żonę, tak? Się umiera z żoną i się ożeni z inną kobietą, która nie należy do tej rodziny, to jest bardzo, te dzieci akurat będą, jak można powiedzieć, większość przypadków jest tak, że te kobiety bardzo źle traktują dzieci tej pierwszej żony. I naprawdę w Somalii jest bardzo znane, na przykład to jest, co się nazywa Edu, to jest ciocia, tak? Ciocia jest bardzo, ciocia w sensie, że na przykład żona mojego tata, tak? Jak ona na przykład urodzi dziecko, ona będzie najpierw, jej dziecko będzie priorytetem, tak? Dla niej. A innych dzieci to mnie będzie obchodziła, więc żeby nie trafiło na taki rodzaj sytuacji, żeby nie trafiło na taki rodzaj sytuacji dzieci, więc
siostra zmarła na przykład kobiety, albo jej kuzyn i tak dalej, kuzynką i tak dalej, wtedy będzie wychowywała dzieci tak samo jak ich matką. Tutaj mamy jeszcze kolejną rodzaj na przykład ślub, które mogą brać. Godobrep. To jest tak. Kiedyś dawno było tak, że jakiś konflikt między klanami. I tych dwóch klanów po prostu była wojna między klanami, tak? Żeby uspokoić sytuację, żeby po prostu było na przykład spokój, wymieniali po prostu, organizowali ślub między tych dwóch klanami, które było akurat konflikt. Tak? I to było, żeby po prostu pożegnać z tym konfliktem, który był między tymi klanami. I to się nazywa godobrep. Czasami też, ale bardzo rzadko też się używa, bo konflikty są też w Somalii, niektóre miejsca są, tak, związane z klanami i tak dalej. Żeby te konflikty nie powróciły, tak, wtedy, jeżeli będzie wymiana na przykład, tak, małżeństwo, tak, będzie ślub między tych dwóch klanach, które była wojna, była taka sytuacja, gdy ta wojna w ogóle nie powtarzała się, tak, że wtedy są już rodziną i nie mogą walczyć ze sobą. A kolejna śmieszna rzecz to jest tak się nazywa herin. Ten herin jest trochę śmieszny, bo dotyczy kobiety tylko. Z tego powodu, że tak, że kobieta jak już jest dorosła i nie ma szans w ogóle brać ślub z kimś, tak, tam gdzie oni żyją, tak. Załóżmy, że żyją w jednym miasta i tak miasta nie mają powodzenia, tak, nikt nie chce się ożenić z nimi. Oni po prostu emigrują sobie, tak, daleko, z innych sąsiadów, na przykład wioska i tak dalej, szukając męża. Po prostu jadą sobie i jak dotrzą na przykład do jakiegoś wioska czy małego miasta, po prostu chodzą do tych mieszkań albo na przykład domka, które myślą, że tam są chłopaki, tak? I w ten sposób była taka tradycja, że w ogóle nie wolno widzieć te kobiety na zewnątrz, tak? Więc rodziny wtedy się organizowali i szukali męża dla tej kobiety, które w ogóle szukają męża, tak? To trochę śmiesznie wygląda, wiem, ale tak to bywało. Więc to są akurat takie bardziej znane w Somalii rodzaje ślubów, tak. No właśnie, tak wyglądało właśnie spotkania pod drzewami, tak. Tutaj jak widzimy, to są spotkania ludzi, którzy omawiają właśnie, to są na przykład dwa różne rodziny, tak. Rodzina chłopaka i rodzina na przykład rodziców chłopaków i rodziców dziewczynka, tak. Spotkają się, umawiają się w ogóle, jak będzie poproszenie o rękę, po pierwsze, a później dar, tak? Dar, jak mówiłem już wcześniej, to będzie zależało majątek, na przykład jak rodzina chłopaków, tak, ile mają majątek. Czasami były takie szlachetne, że na przykład jak rodzina chłopaków daje na przykład, załóżmy 10-20 wielbłądów, na przykład rodzina dziewczyny, i te rodziny, tak, część z tych wielbłądów, które dostali, tak samo rodziny chłopaka, kolejna część dali po prostu nową rodziną, tak, nową młodzież. Na przykład dostali 20 wielbłądach, rodzina, dziewczyna, tak? Z tego może 5 z powrotem oddać nową nowe powstające właśnie rodziny, tak? I ten chłopak i dziewczyna. No, tak to wyglądało i do tych por wygląda tak. W Somalii niektóre tradycje i zwyczaje są tak mocno, że
nie sposób jak obchodzić w ogóle z tego, odchodzić z tego. No idziemy dalej. Później mamy już uzgodnione na przykład, gdzie będzie ślub czy wesela. Już mamy już ślub, a w ślubie wtedy, tutaj jak widzimy nie ma żadnej kobiety, tak? Kobiety akurat nie będą uczestniczyć na tej ceremonii, tak? I tutaj w tym miejscu musi być osoba, która zna się na Koran, jako na przykład jest szejk. To jest taka osoba, która jest bardzo jak kapłan, tak? I właśnie kapłan i tak dalej musi być, tak? I wtedy on udziela ślub, tak? Natychmiast tutaj na miejscu. Jak widzimy tutaj w ogóle kobiety nie muszą być obecne, tylko faceci. I taka jest tradycja, tak? Że kobiety siedzą w domu i z powrotem już jak rodzina wróci do domu, mówi, że już klamka już zapadła, dziewczyna wychodzi za mąż tego chłopaka. I zaczyna się organizować właśnie wesele wtedy, tak. A przed weselem mamy bardzo typowo na przykład malowanie henna. Henna, tak. A jak mówiłem, jeżeli ktoś mieszka w dużych miastach i ludzie nie mają na przykład wielbłąda i tak dalej, bardzo popularne jest złoto. Złoto to jest bardzo, bardzo popularne jest. To w zależności ile masz pieniędzy, musisz kupić przyszłą żoną złotą. Tak, w zależności ile masz tego pieniędzy. Kolejny, jak wygląda te henna, malowanie henny. Jak mówiłem, złoto cały czas widać, henna i złoto to jest akurat przygotowane. Teraz opowiem wam troszeczkę, jak wygląda z punktu widzenia na przykład wesele, tak? Wesele, jak mówiłem, najpierw trzeba się przygotować, tak? Malowanie henna i tak dalej, dziewczyny idą do innej kobiety i one po prostu postarają się w ogóle pomagać tej dziewczynie, która wchodzi za mąż, malowanie henny i tak dalej. Teraz opowiem wam, jak wygląda wesele w różnych środowiskach. Tutaj mamy dziewczynę, i chłopak, które chcą się ożenić, oni mieszkają w obozu dla uchodźców. To jest niedaleko w ogóle miasta. Niestety warunki są bardzo, bardzo ciężkie, ale im to nie przeszkadza. Dziewczyna wychodzi za mąż i tutaj, jak widzicie, kobiety już przygotują malowanie henna i tak dalej. Warunki do życia, jak widzimy, tutaj naprawdę jest bardzo, bardzo ciężkie. A tutaj jest chłopak, który właśnie się ożeni, tak. Już on też się przygotuje, warunki jak widzimy to jest bardzo, bardzo, bo to jest obozek dla uchodźców i tak dalej. Nie mają duże pieniądze, akurat to było, to oni mieli i zostały wyrzucone tego, żeby przygotować przynajmniej ich dom czy mieszkanie, tak można powiedzieć, tak to jest dom. Dziewczyna już przygotowana, ubrane tradycyjne, to zależy, tak, bo jak widzimy, tutaj jest zaangażowane całe sąsiadów, tak? Sąsiedzi zaangażują się właśnie w przygotowanie tej wesele. Gotują, przygotują dziewczyny na wesele i tak dalej. Później jest wesele już, tak sobie tańczą, nie wiem czy cały dzień i całą noc będą taniec. Przy okazji to jest dziewczyna przygotowana, jak widzimy tutaj już jest zbiórka, bo niestety są one bardzo biedni i nie mają duże pieniądze, więc sąsiedzi pomagali, zbierali w ogóle rzeczy potrzebne w domu. Tak. I tutaj mamy już nos ślubny, tak. Jak widzicie tutaj, naprawdę tutaj było ubrane na przykład tradycjonalne, tak, tradycje ubrane, a tutaj mamy już, jak widzimy, tutaj bardziej trochę europejskie, tak. Ale tak to jest. I jak widzimy, tutaj już mieszkanie naprawdę bardzo pięknie zrobili sąsiadów. Przygotowali akurat
dla nowożeńców. Idziemy dalej teraz tak, jak mówiłem, dużo Somalijczyków wyjechało właśnie z Somalii, przyjechało do Europy i tak dalej. Ślub to jest ten sam. Najpierw musimy mieć zgodę na przykład rodziców, tak? Jeżeli nawet rodzice są daleko w Somalii, trzeba wysyłać tam albo na przykład rozmawiać przez telefon i zapytać przez telefon, albo jeżeli jakiś wujek jest w tym samym miejscu, w którym mieszkał chłopak w Europie, on jest osobą odpowiedzialną, która może dać pozwolenie na ten ślub. Jeżeli na przykład wujek, dziewczyna mieszka w tym samym miejscu jak chłopak idzie do wujka i zapyta o rękę dziewczyny. Większość ludzi się zgadzają tutaj w Europie, bo wiadomo, nie jesteśmy już w Somalii i każdy robi co chce, więc lepiej by, żeby było tak z tradycją związane sobie pozwolić na ten małżeństwo. Tutaj jak widzimy już jest wesela, sposób ubrania młodzi są widać jak bardziej tradycyjne, prawda? Ale w nowoczesnym wydaniu, tak? I tak samo jak tutaj widzimy, zamiast alkoholu, tutaj nie ma alkoholu, zamiast alkoholu on daje mleko, tak? Do picia. Bardziej mleko wielbłąda. Później mamy wesela, ludzie, którzy są ubrani na przykład tradycyjne stroje, gdzie zaczynają się tańce i tak dalej. Dzieci tak samo są ubrane tradycyjne, tak? Są przygotowane na przykład, tak? Do wesela. Już mamy wesela, tak? Teraz mówimy o Europie i Stanach Zjednoczonych, tak? Teraz bardziej są nowoczesne tej wesele wyglądają. Wynajęcie jest bardzo, naprawdę bardzo dużo sali i bardziej, można powiedzieć, europejski bardziej, tak? Jak mówiłem, wynajęcia sali, duże sali z DJ-ami na przykład, tak? No właśnie tak wygląda. Niektóre naprawdę bardzo się starają, żeby ich wesele było jeden z najlepszych. Dzielenie tortów, które w ogóle w Somalii nie było w ogóle w tradycji, czy zwyczaje w ogóle nie było w Somalii, ale tutaj jak w Europie czy Stanach Zjednoczonych musimy ludzi postarać się troszeczkę tak połączyć te dwa kultury, tak? I dzielenie tortów i tak dalej. Wynajęcie limuzyny, tak? I tutaj na samym koniec pokażę Wam parę sławnych osób, które się ożeniły z somalijskie kobiety. Na przykład, na pewno Państwo to jest David Bowie, tak? A to jest bardzo znana imam, modelka. I tak samo tutaj mamy bardzo znany aktor Idris Elba z Somalką Sabrina Dore, też modelką. Tutaj tak samo jak widzimy, tutaj po prawej stronie już wiadomo kto to jest Ilham Omar, kongresmenka Stanów Zjednoczonych i Tim Minette, tak, to są nasze dziewczyny już nie są tylko i wyłącznie po prostu związane z Somalijczykami, też jest mnóstwo osób, mnóstwo chłopaków, które mają żony na przykład z innych kultur, tak samo jak ja. Moja żona jest Polką, jakby ktoś był ciekawy. Więc, szanowni Państwo, na tym kończymy dzisiaj i mam nadzieję, że troszeczkę się dowiedzieliście troszeczkę o tej ślub i wesela o Somalii. Dziękuję bardzo.